Robot peab liigutust meeles. Kõigepealt näide, mil moel temaga võimalik siis toimetada. Keeran üles ja natuke alla, üles ja vast jälle tagasi. Ootan veidi aega. Nüüd kui ta hakkab maha mängima, läheb jälle üles ja alla ja üles, jälle alla tagasi. Et näide, kuidas see tööle läks. Aga nüüd siis vaatame, mil moel see arvutile selgeks tehakse või mis tal see vajalik on. Suhelda robotiga tehakse vastav objekt. Popi nimeline objekt, Popi Ergo Junior. Tal on seal 6 mootorit, keeran kõige viimast, ehk ütlen talle, et Popi M6 compliant true, ehk siis 6. mootorit saan käega vabalt liigutada. Ja on tal võimalik meelde jätta, mis me teeme, muidu kui ta on kinni, siis ei saa. Saan liigutada. Ja üks moodus selle meeles pidamise jaoks on eraldi vahend jällegi Move Recorder. See ütleb, et võtta see Popi ühendus, salvesta 50 korda sekundis mootorit M6. Ehk siis kui see rekorder käima pannakse startkäsuga, siis ta iga sekundis 50 korda jätab meelde, kus see mootor parajasti on, tekitab mulle sellise arvurea. Ootan 10 sekundit, ehk siis lasen tal 10 sekundit salvestada ja panen selle lindistaja kinni. Tulemuseks on mul hunnik arve, millega ei saa midagi edasi võtta. Saan sellist arvudest omale joonise teha. On näha, et alguses on paigal, siis liigutasin kuskil maale kaugele, siis vahepeal mitte päris tagasi, poole peal tagasi, siis veel veidi rohkem kaugele ja lõpuks jälle enam-vähem algse asendisse tagasi, aga päris samas saan natuke läks rohkem. Siis kui need arve piiluda, siis on näha, et mitmendal sekundil mitu kraadi see robot keeratud on. Et algus oli juba paigal, viimane 2,86 sekund on veel see -7 kraadi peal, siis hakkavad need kraadid ka ehku muutuma. Ja need 4. sekundi ajaks on juba -88 kraadi ja sealt edasigi neid. Igas sekundis 50 mõõtmist, siis neid arve tuleb sinna päris palju. Ja kui arvud käes, siis tuleb nad maha mängida. Et mõnikord programmides valmis tükid selle jaoks tehtud. Siin on ka Move Player, mis ütleb talle, et võtta see Popi roboti ühendus, võtta need käigud, et recorder move, start. Ja siis ta teebki selle sama ettevõtmise uuesti läbi, et üles ja alla ja üles ja tagasi. Lihtsamalt piisab, aga kui tahta võidi lähemale minna, et kuidas see toimub, siis saab sellega juppideks arutada. Mul on võimalik ise need arve programmikäskudega püüda ja meelde jätta ja pärast liigutada ja minu pärast ka midagi muud vahepeal samal ajal teha, kui vajalik. Saab need käsud just ette sättida. Ehk siis käsklus, mille abil ma saan teada, kus see robot parasti on, kus asendis mingi mootor on, Popi M6, 6. mootori kohta, present position, annab mulle teada, et näed, praegult olen nii mitu kraadi peal. Siin ta selle näites ütles, et hetkel on kraadiks -51,76. Et ma saaksin neid meeles pidada, siis on üks hoidla, panin nimeks PD nagu punktid append ja see vastav asukoht jätab meelde 2 sekundit vahet ja kokku 5 korda, ehk siis ta siin näitas 5 korda 2 sekundiliste vahet ja jätab meelde, kus ta parajasti on. Ja alalis ütlen, et enam ei saa käega keerata, et ta ise sätib ja püsib see paigal, kus ta on. Ja uuesti 5 korda, võtan need samad 5 arvu, mis ma meelde jätsin, ütlen, et goal position,
ehk see, kuhu ta tahab minna, oleks see arv. Jälle 2-sekundiliste vahedega. Ja saan nõnda ka öelda, millal ta kus on, iseenda arvudega majandada. Ilma peaksin netal sisse kirjutama, vaid jätab ise meelde. Tahan neid arve näha, no tööle panna niimoodi, et muudkui töötab. Tema muudkui trükib, kus kohal ma parasti olen. Siin on näha, et ma alguses